thing called Campriotas. I've got to offer some. Ni yn Canolfan Gelfyddydau Chapter. Bob nos Fawrth mae criw ohonyn ni'n cwrdd am 8 o'r gloch y nos i chwarae cerddoriaeth werin Cymraeg. Llwyth o bobl o bob oedran o bob sgil. Mae gwahanol bobl bob wythnos a dyna be ni'n neud. Dod at ei gilydd a chwarae bach o cerddoriaeth. A mae'n swnio fel parti yn fyna ar y funud. Ffordd mae'r sesiwn yn gweithio yw ni'n cadw pethau'n eitha agored, ni moyn i bobl cymryd rhan sut bynnag ffordd maen nhw'n teimlo maen nhw moyn, sydd yn gwneud e'n rili hygyrch mewn ffordd. Felly, cyfan sy'n digwydd yw wneud rhywun ddechrau tiwn, a os ych chi'n nabod e, chi'n ymuno mewn. Os chi ddim, chi'n ymuno mewn anyway. Dyna'r pwynt sesiwn, really, yw chi'n gallu dod i wario tunes chi'n nabod, neu dod i wario tunes chi ddim yn nabod a dysgu nhw ar y pryd yn defnyddio'r glist. Nes i ddechrau off yn chwarae cerddoriaeth clasurol pan o'n i'n ifanc. A wedyn oedd e ddim nes bod fi'n rhyw 15, 15 o'n i'n ffindo cerddoriaeth werin. A fyna o'n i'n teimlo o'n i rili wedi ffeindio teulu. Be sy'n mor neis yn cerddoriaeth werin, a mae'n bodoli mewn cerddoriaeth eraill hefyd, yw y gallu i troi lan a rhannu alawon a gwybod lot fawr o wahanol alawon i allu chwarae gyda pobl eraill. Achos bod y sesiwn yn digwydd mewn canolfan gelfyddydol, mae lot fawr o bobl yn dod trwy'r drws sydd falle erioed wedi clywed am y gerddoriaeth yma o'r blaen, ond yn cymryd diddordeb yn syth. Felly mae'n hynod bwysig bod yna bobl sydd ddim falle yn mynd i edrych am y gerddoriaeth yma yn ffindo fe. Mae gyda ni bobl yn dod o wledydd gwahanol i ddod i'r sesiwn achos maen nhw wedi clywed amdano fe. A maen nhw'n gwybod bod yn rhywle lle chi'n gallu dod i rannu cerddoriaeth Gymraeg a Chymreig. A fi'n meddwl dyna beth sy'n bwysig amdano fe. Ni'n gallu pasio fe i bobl eraill. Mae yna lot o hen bobl sydd yn dod sydd wedi bod yn chwarae cerddoriaeth Ffrangeg drwy holl bywyd nhw, neu cerddoriaeth Llydaweg neu Swedeg.
Ond maen nhw'n dod a maen nhw'n clywed cerddoriaeth Cymraeg, a wedyn maen nhw'n rhannu i elawon nhw gyda ni. Felly mae'r holl beth yn canolfan gelfyddydol yn ei hun, really. Dyna beth sy'n rili arbennig am hwn.